¿Qué tal, amigos? Miren, andan rojo mis ojos porque me tocó hacer el fuego. Estamos calentando nuestras tortillas, ya es hora de lonche. Y vean, ahí están mis perros. Yo ahorita les voy a dar su comida. Ellos tienen su propia comida. África se acaba de comer todo el caldito con que nos sobró de la tuna, entonces y luego le voy a dar un poco más de alimento. Y vean, es nuestro lonche de hoy: huevito, frijoles, un poco prepararon algo de atún y pues nuestras tortillas aquí. Y espero que disfruten ya sea su comida o su cena como nosotros. Y pues saludos.